shela mahlo blomo bone o thabela freestata o phole N8 lady brano khona mase go khubetswana bo chabela o thole ke sile le lengolo rekeng baby medicine tsa se sa mafeteng sliver no du mo thwale senkeng ke palamano nyana tshepe wa di benteng ba ga se fihlile 15 ka sound that takes ya super 16 o la ke go butse Kentucky ba mo ipoya ngae so hloka se cappuccino moya kwa di hlabo hloka le bubo tsatsi la teng le hloka sunscreen ba bo tabo teo ba fonanise ha o shwa mota wa tsa posela le la sini se se fihlile phamela se se holo pelo fija ka mpongo tshela bohogo ha eso ke stara se se holo ha ke ya dula ke di dikoko stotsela ponesa la mapholaneng basadi ba khudi ha di banje sa di moko tsela se hong hong o fete di bibi